Bog svima i dobrodošli na moj kanal, još jedan novi video. Danas ću vam pokazati proizvode koje ću, odnosno stvari koje ću nositi sa sobom na plažu. Neki su proizvodi novi, neki sam kupila nedavno, odnosno već sam ih koristila. Tako da eto, krenimo. Prvi proizvod je dakle ovo olivalovo ulje za sunčanje, koliko možete vidjeti. Dakle, ima SPF 30 i kaže da sadrži ekstrakt, odnosno ekstra djevičansko maslinovo ulje i kakao maslac. Ja sam ga već koristila, malo sam ga potrošila, sunčala sam se na balkonu. Stvarno djeluje, odnosno ja sam zapravo bila, sunčala sam se negdje na selu i naprosto mazala sam se s ovim uljem i dakle nisam izgorila, nisam imala crvenilo, malo jesam potamnila, a koža je toliko onako fina i mekana i nahranjena nakon toga i eto, stvarno baš sam onako ugodno iznenađena. Namjerno sam uzela ovako visoki faktor jer tada još nisam imala zasebnu kremu za sunčanje i općenito draže mi je iskreno imati malo veći faktor, rađe bi crnila jako sporo nego li izgorila baš jako, odnosno da ne znam, se kajem kasnije što sam uopće tako pretjerivala. To mi ne treba, mislim da nikome to ne treba u životu. Tako da eto, to ide definitivno sa mnom na plažu. Druga stvar je krema za sunčanje, a radi se o Afroditinom Sun Care Kids kremi za sunčanje. Namjerno sam uzela za djecu zato što je ambalaža manja, praktična je i stane mi u torbu, dakle iskreno ne da mi se tegliti one velike kreme. Ova je dosta lagana i za ovih par dana što ću biti na moru bit će mi više nego dovoljno. Također ima zaštitni faktor od 30. Ponavljam, volim imati veći zaštitni faktor, znam da je sljedeći čini mi se 50. U svakom slučaju ovo je vodootporno i navodno se brzo apsorbira. Vidjet ćemo, reći ću vam svoje dojmove o tome. Jako mi se sviđa što je vodootporan, dakle kada izađem van iz vode ne moram se ponovno mazati. Tako da, eto, nadam se da će stvarno biti dobar. Sljedeća stvar je nešto što zapravo ne znam da li mi je pametno nositi na plažu zbog velikih vrućina, ali ako bi bilo u torbi sad, pretpostavljam da će biti ok. Uglavnom, radi se o ovoj balejnoj termalnoj vodi, odnosno voda u spreju za lice i tijelo od Ruže. Kaže da osvježava i hidratizira kožu. Ja sam ga kupila pred nekoliko tjedana kada su baš bile nesnosne vrućine i nisam mogla disati. Pokušala sam naći običan sprej, međutim bio je jedino barem od Balea, znači bilo je doslovno samo ovo Ružino, jer iskreno ovi ostale termalne vode meni je previše dati 50 kuna za ovako neku bočicu koju ću potrošiti onako dok kažeš keks. Tako da, osobito kad sam negdje na moru, ja to špricam se non stop. Tako da, odlučila sam dati šansu. Ono što moram reći, zaista je intenzivan miris. Malo me, ne mogu reći da me smeta, voljela bi da je zapravo bez nekog mirisa. Da li su oni izbacili iz asortimana proizvode koji nemaju miris i uveli su samo ove ružine, nemam pojma, ali naprosto se to tako brzo rasproda. Ali u svakom slučaju mislim da ću sljedeći put uzeti ću nešto, dakle, što nema miris, ali eto, samo po sebi je ok, stvarno, eto, čovjek se može osvježiti malo. I sljedeći proizvod je nešto što svake godine redovito zaboravim kupiti i svi uvijek govore ok, morate paziti i na usnice jer isto mogu lako izgoriti. Nikad mi se nije dogodilo, ali bolje spriječiti nego liječiti. Kupila sam ovaj Rosalov Lip Balm, zove se dakle Sun Protection. Tu trenutno ne piše, ali na kutici, odnosno omotu, je pisalo da ima SPF 30, tako da nadam se, nije stvarno bio skup, bila je mislim neka relativno normalna cijena i bio je zadnji, tako da sam ga u zadnji trenutak sam ga ulovila, barem u tom dućanu, tako da ovo obavezno ide sa mnom na plažu.
Sljedeća stvar je nešto što ne znam da li ću nositi na plažu, ali ću sigurno nositi sa sobom na more. I nešto što sam zapravo još, čini mi se, prošle godine kupila, pretprošle. Datum još je dobar, tako da iskoristit će se. Uglavnom radi se o ovom olivalovom zlatnom ulju. Da, zove se zlatno ulje za tijelo, lice i kosu. Nisam znala da je za kosu. Kaže da sadrži ulje lješnjaka, jojobe, makadamije, argana i ruže. Ja sam ga stvarno jako malo trošila, s obzirom da je prošle godine nisam bila puno na moru. I zaboravila sam na njega, da vam budem iskrena, i ove godine sam ga onako našla u ormaru i onako rekao da je idem potrošiti da ne propadne, jer vrijedi još nekih mjesec dana. Tako da odlučila sam sad stvarno se baciti na posao da ga potrošim, jer zaista je šteta proizvoda. Super proizvod, znači super proizvod, koža je također mekana, isto kod ovog ulja, ali te zlatne čestice znači daju sjaj koži, njeguju je i tako je jedan miris, baš onako predivan miris. Stvarno super proizvod, eto, tako da ovo, ako ne ide sa mnom u torbu na plažu, definitivno ide sa mnom na more. Onda jedna stvar za koju sam onak prešla doslovno pola grada, tražila sam i tražila, jer kako su bile rasprodaje, to se sve rasprodalo, nema više brojeva, meni se ne sviđa, skupo je, ili mi je preskupo za, ne znam, takav nekakav model. Uglavnom, kupila sam si konačno, nakon mnogo godina, šešir. Znači, šešir za plažu. Ja ću ga sad staviti na glavu. Mislim da je fakat super. Jako dugo sam tražila ovako nešto i nisam uopće mogla nigdje pronaći, zato što, kažem, rasprodalo se sve brzinom unje. I onda mi je kolegica rekla, joj, pa vidjela sam ti onako u Nami, imaju hrpu šešira. I mislim se onak Nama, ne sjećam se kad sam zadnji put kupila nešto što nije, ne znam, nekakva, ne znam, konac ili, ne znam, neke peto u Nami. I tako da otišla sam u Namu i stvarno onako imaju hrpetinu šešira i čak su imali one torbe za plažu, ali su mi bile preglomazne. I što najbolje, stvari su na popustu i nisu uopće skupe. Ja sam moj šešir platila 60 kuna, onak super. Tako da, eto, tražila sam taj šešir, bio je zadnji, jer jedini je bio bez ikakvih nekih prugica ili, ne znam, dodataka, znači najobičniji koji nema neke sad, baš izražene detalje. Tako da, eto, to obavezno ide sa mnom na plažu, jer ja ne mogu bez šešira na plaži. Nekad sam možda mogla, ali sad stvarno, bez kreme za sunčanje, bez šešira i bez boce za vodu, ja ne idem na plažu, nema šanse. Netko je došao pozdraviti. Ti miriši nešto, ali to nije za tebe. Sljedeća stvar je nešto što uopće ne znam kako definirati, to sam dobila prošle godine za svoj rođendan i apsolutno ne znam uopće kako da kažem, nisam nosila jer ne znam kako to nosit, ali sad znam zapravo kako ću to koristiti. Nisam koristila, u svakom slučaju radi se o, ovo je, ja ne znam, ručnik pareo, nešto između, nekakva nova inovacija nečega, ručnika, uopće ne znam kako bi to nazvalo. Uglavnom, jako mi se sviđaju boje i sviđa mi se, dakle, iza je kao frutir ručnik, a naprijed je kao pareo. Međutim, meni je to predebelo da ga nosim ko pareo, a više bi ga onako ko nekakav ručnik možda koristila i sviđa mi se kad ima džep, pa ne znam, mogu neke, uopće ne znam kaj bi zapravo stavila u taj džep. Uglavnom, ja ću ga koristiti kao ručnik. Ovo je, ja mislim, kupljeno u Oyshu, ne znam, mogu provjeriti. Da, kupljeno je u Oyshu i apsolutno nemam pojma kako ću to koristiti, ali odlučila sam da ove godine neće stajati u mom ormaru i da ću ga iskoristiti nekako i da ide sa mnom na plažu. I zadnja stvar, ali ništa manje bitna, nešto što smatram da je jako neophodno po ovim ljetnim vrućinama, osobito ako idete na plažu, je boca vode. Ovo je boca vode koju sam ja kupila u Intersparu. Zove se My Aqua, ne znam kako se to izgovara. Super je boca, toliko je cute, ima onak, kako možete vidjeti,
ove ribice i rakove i ne znam što sve ne, i ono, obožavam je najviše na svijetu i stvarno je nosim svugdje sa sobom. Ja uvijek imam bocu vode sa sobom i sviđa mi se što je više od pola litra, nešto malo više od pola litra, jer ko će teglit litru sa sobom onak, jer ja to pocucam sve za tren. Uglavnom, svake godine uvijek neku bocu vode nosim sa sobom po ljeti, tako da odlučila sam investirati naprosto u neku bocu koju mogu stalno puniti, jer one plastične boce, to mi sve onak nje. Tako da, eto, to obavezno isto ide sa mnom na plažu. I to bi bilo to za današnji video. Ako vam se svidio, dajte thumbs up, pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Pusa, čao!